family, Mona Lisa Valencia de Leon and family, Arlene Nelson Dimanlig, Sally Dimanlig, Gerald Dimanlig, Gloria Aison, Julieta Mangyo, Marie Mangyo, Vicky Aguilar and family, Pineda family, Tanueco and family, Enriquez family, Nano and Endo family, Jeremy Perez, Basilio, Tan, Pino family, Sigua and Cayago family, Vicky Aguilar and family, Mercy Postrado, Remy Deyang, Annette Mandy, Levin Cabrera, Ray and Meng Angeles, Rex and Frida Villanueva, Nor and Luming Yabut, Frank and Net Adviento, Antonio Lau, Granda Coronel, Paras family. Para naman pu keng birthday Thanksgiving da Dimans Cortez, Sharalyn Passion, Zachary Messina, Amelia Siwat, Anita Siwat, Robert Oronce. Yabe tala naman pu ring special intentions da di Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosyang family, Joan Santos, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalio and family, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Amy and Shane Monteagudo, Lerna Arceo, Femi and Ray Santos and family, Mikey Bernan, Francisca Juan, Marites Nguyen, Rosemary Nakpil, Aurora Dungca and family, Milagros Jamson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Mr. and Mrs. Dina and Reggie Calara, Carmela and Erlinda Vicente and family, Corazon Saldi and family, Sharalyn Pasion, Laureano and Marina Sison, Jamiela Estacio, Ofelia Dizon, Amy and JP Estacio, Manusig family, Raymundo family, Abel Tanueco, Bona Mercado, Raymond Arcilla, Noel Bognot, Ronald and Jamie Pino, Corinne Isabel and Ron Inigo Pino, Sunday and Let Basilio, Lirna Chatco, Laibuan, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yosida, Joel, Colleen, Aiden Coronel, Ed and Lou Paras, Eduardo Granda and family, Chris and Leah Acobi, Leanne and Aldrin Granda, Olive Mercado and family, Lala Pison and family, Edgar Coronel, Arnold and Alet Dungca. Pangadi tala naman pu keng malaguang kapaldanan da di Jamie Ann Pino, Herminia Meneses, Maria Andrea Sigua, William Aguilar, Rafael Montes, Lourdes Gintu, Christian Castro, Macbeth Torno, Edith Mercado, Mary Ann Nelmida, Milo Monteagudo, Corazon Santos, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfo Angeles, Erin Chamson, Marites Brigans, Melissa Brigas, Ruby Nonato, Juanito Batan, Efren Maranan, Perlita Lopez, Leonilo Villanueva, Joan Marty Lopez, Geng Aguilar, Jean Cam. Para naman pu keng safe travel da di Laureano and Marina Sison, Bobby Cortez and family, Darwin Cuellar. Pangadi tala naman pu deng maldang kaladua, lalung-lalu na pu reng kaladua da di Eufresia Santos Dizon, Remio Castro, Juliana Pacho, Angelino Chua, Diosdado Chua, Gaspar Chua, Gaspara Chua Consorcio Canlas, Policarpio Canlas, Caridad Choi Chua, Ramenesto Garcia, Lisa Dizon, Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Raymond Ricafort Jr., Raymond Ricafort Sr., Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Monsignor Norberto Coronel Constancio, Escolastica, Jesus, Rogelio, Ernesto, Pedro. Engineer Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Gerardo Mangiliman, Armando Mercado, Lucia Din, Lucia David, Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Justa de las Alas, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loreta Aguirre, Sister Susana Cuenco, Cecilia Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Manuel Dichinco, Francisca Juan, Marites Nguyen, Eusebia Carmelino, and Saturnino Alianigui, Maria Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Parion, Alejandro and Lucila Pinpin, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Brigido Cortes Sr., Elisa Cortes, Gabriel Coronel, Edita Punsalan, Angelito Dasilio Sr., Francisco Tubig Dasilio, Jeff Louis Pasion, Florencia Pael, Glendolyn Bringas, Jose Edwin Bringas, Luis Bringas Jr., Minerva Capinpin, Susana Calle, Juanita Mendoza, Huko Mayra Martin, Charis May David, Tomas Figueroa, Rufino Figueroa, Sarampion Lasatin, Ana Bulena Lasatin, Guillermo Lasatin, Ricardo Lacson, Guillermo Lacson, Purificacion Lacson, Godolfredo Ikmat, Iluminada Giao, Juanita Puri, Alejandro Puri, Dorotea Puri, Belen Puri, Antonio Puri, Elio Serrano, King Serrano, Anita Cuenco, Evelyn Simbahan, Sopronio Simbahan, Marilyn Buenaventura, Warren Pasion, Lourdes Ocampo, Bienvenido Ocampo, Oding Cuenco, Fernando Muldong, Beatriz Muldong, Dominador Muldong, Ernesto Muldong, Carlito Garcia, Diosdado, Clara, Edmund and Rebecca Tanueco, Efren Enriquez, Romel Nava, Sigfredo Pascua, Zenaida Hijosa, Vicente Maria, Pablo Tan first death anniversary, Irineo and Juanita Basilio, Boy and Junjun Cayago, Ariel and Shoni Postrado, Eduardo Cabrera, Eduardo and Florentino Garcia, Roger Fernandez, Jesse Aguilar, Jesse Aguilar, Gabriel Coronel, Francisco and Modesta Granda, Eduardo and Domingo Granda, Feliciana Tayag, Erasto Sr. and Rosa Aquino, Masaji Yoshida, at ding maldang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reverend Father Rafael de la Cruz. Saming pagdadalamhati, saming pagbibigay puri, anu pa mang pagtangis ampon masakit, ang pangalan niya'y sinasambi. Sa kapag ng Panginoon, buong bayan ngayon'y nagtitipon upang pasayawan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad king Ginu, atyu tana ngeni keng kanam a Domingo ning pangasubling mebie. At keng Ebanghelyo tamu, ing Ginu tang Jesucristo, sabian na, "Nung kaluguran yu ku, pamintuan yu la reng utus ku." Anya pin alang tune kapamintuan nung ala yang kayabe lugud. Masakit ing mamintu kareng utus na ning Ginu, dapot nung ating lugud maging mayan. Antimo ing pamagsadya tamu, ganakan tala pamusyan deng meging kasalanan tamu, manyad tang patawad. Bisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, midala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, pengaku na kekami, ing e na ke lakuan ulila, pakalub me kekami ing Espiritu Santo ning katutuan, ban akayabe mi at mibie-bie karing pusu mi, ban abalu mi punta at ban atukyan mi ya i Jesucristo king dalan nang painturu keka at karing kapatad mi. Mananasan nang iting Espiritu, palablaban na kekami ing lugud nang Jesus, ban mi katetagan keng lub ipasyag king mayap nang balita keti king yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. I Felipe minta ya king siudad ning Samaria at penaral ne ing Kristo karing tau karin. Ding tau misatula king penaral na, uli ning dimdam da keya, at ila mismu, ikit da la ring mala a depatan na. Ating mangarok a espiritung linwal, kukulisak karing dakal a inalipan da, at dakal lang tutu ring lumpu at pile a kinayap. Inya mika maragul a pamagsaya keting siudad a ita. Abalitan da ring apostol karing Jerusalem, king ding tau Samaria tinggap da ing amanu ning Dios. Inya tinubud da la karela di Pedro ampo i Juan. Inyang miras la karin deting adua, penalangin da la ring talasalpantaya bang malyari rang tanggapan ing Espiritu Santo. Uling e ya pa tinipa ing Espiritu Santo kaninuman karela, makagyung mebinyag la king lagyu ning Ginung Jesus. Kaybat na nita, timpak da la ri Pedro at Juan ding gamat da karela at ila ngan tinggap de ing Espiritu Santo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios king masayang kulisan. Itamu ngan pu. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios king masayang kulisan. Purian ye ing Dios, kambe ning masayang kulisak. Ikayung sablang melalang, dalit kayu king ikaligaya ning keyang lagyu. Keya ibie ing tapat a kapurian. Sabian iti king Dios, tutu lang makapagmulala ring kekang daraptan. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios king masayang kulisan. Ding atyu king yatu keka samba la, daralit kapurian para keka, at kekang lagyu yang purian da. Meko keni at lawen yu ing makapagmulalang dapat ning Dios king libutad ding tau. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios king masayang kulisan. Ing dayat malat keya yang pepamalan, inya mekalakad la libutad na, taung kekatamung pipunpunan. Mesaya tamu uli niting kayang depatan, ya ing mag-aring mitmung kayupayan king kapilan pa man. Ikayung sablang menala, purian ye ing Dios king masayang ulisan. Ikong sablang atin takut king Dios, meko keni at makiramdam kayu. Ibalita ku kekayu ing sablang depatan na kanaku. Purian ye ing Dios, uling kakung dalangin, e na tinggian at lugud nang e kukupas, kaku e kelingwan. Ikayung sablang menala, purian ye ing Dios king masayang ulisan. Ikayung sablang menala, purian ye ing Dios king masayang ulisan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Samban ye i Kristo king mabilug yung pusu, at kilalanan yeng anting Ginu. Manatili kayu sanang makasadyang makibat karing taung mangutang tungkul king kapanayan ning kapayapan a atyu kekayu ngan. Ibie yu sana king mitmung ganaka at kagalangan. Ingatan yung malinis ing kekayung konsyensya, bang kanita, potang lilibakan da kayu detang maglibak king mayap yung panugali, antimong talasuyu nang Kristo, ilang dili ra, dumine la king sablang panyabian da laban kekayu. At nung burian ning Dios ing dumalan kayung kasakitan, masanting a e palak ing dumalan kasakitan, uli ning pamanyapat yung mayap kesa king pamanyapat yung marok. Uling i Kristo mismu, mete ya para karing kekayung kasalanan, misan mu at para king kapilan pa man, ing taung banal para karing makasalanan, bang kanita akua na katamung ilipat king Dios. Pete re ing kayang katawan, dapot sinubli yang mebie anting taung espiritual. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran ne ning Ibpa ku, at Ibpa ku at aku manuknangan kekeya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kayang alagad, Nung kaluguran yu ku, pamintuan yu la ring utus ku. Manyawad ku king Ibpa, at dinan na kayung talasaup a akayabe yu kapilan man. Ya, ing Espiritu ning katutuan, at e na atanggap ning yatu, uling e ne akakit at e ne balu. Dapot ikayu, balu ye, uling akayabe ye, at manuknangan ya kekayu. E ra ko lakwan magdili-dili, mibalik ku kekayu. Saguli na mu at e na ku akit ning yatu, dapot ikayu akit yu ku, uling mabie ku, ikayu man mie kayu. Balu yu king aldo a ita, king atyu ku king Ibpa at ikayu atyu kayu kanaku, nung makananu kung atyu kekayu. Ing tatanggap karing utus ku at tutupad kareti, iya ing malugud kanaku. At luguran ne ing Ibpa ku itang malugud kanaku. Luguran ke at ipakilala ku kaya ing kanakung sarili. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pamahalan a kapatad king Ginu tang Jesucristo. Mother's Day pu ing aldo ini. Megulu ku buntuk e. Balu yu bakit? One month ago, ata nang karakal a mag-greet Mother's Day. Pota gala migkamali ku aku. Kitnag ke ing kapatad ku, "Ali, niyang Domingo bala ku Mother's Day na." Bakit? O makananu lang patugud advertisement keng Mother's Day, e. Kareng mall, keng TV, keng, e pin bala ku, migkamali ku, ngeni palang aldo iti. O yan, a. Menak nang mag-greet lang Mother's Day, apa Mother's Day, nya pin, bala ku aku magkamali. Anyway, detang pung mother, pota pung kaybat misa munta la keng arap. Atin kong blessing. Deng mothers na. E la makayabe reng lalaki. Ating mig-complain kanaku, "Nanu pu, lalaki ku pu, ana, pero atin kung anak, ana." "Nanu, atin kung anak, mother ku naman, ana." "O sige, munta ka keni, aku, bless da ka." Palage ku nya pin didinan talang sampaga reng mother. Ita pung kaugalian, ita pung original, ing original palang sampagang babie da, carnation. Carnation. Uling ala tang masyadung carnation, ne? Balu yu ing carnation. Ing carnation, mengari ya mung everlasting, maluat ya bie. Maluat ya bie ing carnation. Menakit na kong carnation, menakit na kayu. Tata keng lata na ning gatas. Lata. E pa menakit, Nanang Agnes. Tata keng lata ning gatas, carnation. Wa pin ita aku. Wa pin ing carnation. Maluat ya bie ita. Ita ing minunang sampagang binie da kareng mothers. E pu rosas. Bakit? Ing rosas kasi, adwa yang aldo, mate ya. Pero ing carnation, balamu, everlasting ya. Maluat ya bie. Ala tang carnation keni. O dinan yu na lang gatas, deng pengari yung babai. Atin pang carnation a gatas? O. Atin pang Darigold, e. Balu ita keta minuna, Darigold. Ing Darigold, sampaga ya naman. Itang yellow, Darigold. Potang munta ka Thailand, anung kahilig kareng Darigold a reta? Pisalido keng dalan. Well, basta't buri ta lang pamatulan deng ima. E ku na istorya makananu ing megumpisa, pota e ta na mayari ken. Ing Mother's Day, ha? Basta't buri ta lang pamatulan deng ima. Alimbawa, ing ima yu, ima tamu, inutus na katamu. Ana, anak, linisan mu ne mu ing kwartu mu. Pamaglinis. Itang metung, memintu ya. Oneng bayu mamintu, makabusangut ya pa mu, apong. Balu no reng anak, kakanyan la bitis e. Potang e la buri. Anyway, mamintu ya. Uling tatakut ya, pota ala yang bakal Lunes. Kaya mababa ing bakal na. Mamintu ya. For the sake of mamintu, uling pengari yang babai. Uting pota barugan na ka, fear. Ing motive is fear. Alimbawa, ing mamu, ana keka, linisan mu na ing kwartu mu, ana. Opu, ima, linisan ke. Ing motive mu, pamatulan me ing mamu, uling kaluguran me. At potang akit neng malinis ing kwartu, masaya ya. Masaya ka. Aku mu potang malinis ing kwartu ku, masaya ku e. Potang marinat ya, ala kung gana. Aku pu, magulu ku keng kwartu ku e. Magulu ing kwartu ku. Kawangis ke Apung Setu. Pero mabanglu, ampong malinis. Diang magulu ya. Kasi e ku buring atin tatagin karin, kasi pota e ke balu nu karin ke kena ing metung a bage. Anyway, masaya ing mother, uling ikit na malinis. At ini pin, ing motive mu uling kaluguran me ing mamu, buri meng pamatulan. I think the second example, wa pin ing buri nang sabian ning kekatang ebanghelyo ngeni. Nganang Kristo, nung kaluguran yu ku, pamintuan yu la ring utus ku. Nung kaluguran yu ku. So, ing buri nang sabian nini, e na kabud mamintu nung ala yang kayabe lugud, e tune pamamintu. Halimbawa, sinimba kang Domingo, sinimba ka uling, ay, obligasyun ya simba. Palage ku pu kulang ita. Yaping sisimba ka uling kaluguran me ing Dios. Uling lugud, uling buri mung ganakan itang lugud nang pepakit kekatamu ngan. So still the motive is love. Didinan talang sampanga reng mothers. Not because it is Mother's Day. Uling mu Mother's Day na. E ku mimua kanaku na. Halimbawa, atin kang ima, e me asikasu ima mu, panagkasan me. Ating managkas kareng anak ya. E me pamintuan keng buri na. E na kaya utus. Na kaya dinatang ing Mother's Day, kabud na ka mamie sampaga. Nung aku mu, ipakal keng buntuk na. E me ipakal ing sampaga keng buntuk na. E kalokuan ita. Ali, e kalokuan ita, balu mu ngan kaluguran, e na ka pa. Na kaya kabiru-biru, limong Mother's Day. Makapila ka, sinali kang cake. Uling mu Mother's Day, just because it's Mother's Day. Aliwa pu ita e. Pero, nung pepakit mu the whole year, na kaluguran me i Ma'am, pamintuan me, suyuan me, pamatulan me. O diya ing sampaga itang mera, ing bie mu kaya itang pekamurang dili, nanu ing murang dili ing sampaga? Keng mall, e ta pu rosas, tsa 120 le. Keng mall, ne? E ku balu keni. Nanu ing mura, kampupot. Nanu, sunflower, pati yata reng sunflower, mal na la. Anyway, diyang nanu mu ing bie mu kaya, matula ya. Uling balu na itang regalu nga ita, tutu ya. Anya pin ing regalu, kontrobersyal ing regalu. Nung ing motive karin, aliwa ya. Papakit mu muna kaluguran me i Ma'am. Diyan me pang chocolate, ampong kain. Chocolate, Mother's Day yan. Keng pabanua, e me asikasu, e me lilingapan, paburen me, agyang matua ne dugu, palmuran me pa. Kayung bala. Sana pu itang regalu tamu makabaldugan ya because it is done out of love. Makanyan pu ing ebanghelyu tamu ngeni. Nung kaluguran yu ku, ana, pamintuan yu ku. Nung e yu kaluguran, e yu ku pamintuan. O nung ing kapamintuan pin, ing motive na love. Ana pin Santa Teresita, "You can do good," ana. E gana-gana, apakit mu na dakal ka gagawan mayap, ana. Nung ala yang kayabe lugud, ala yang kwenta ita. Ala yang kwenta. I San Pablo pin, ana ing kabaksik pangasabi, ana. If, ana, nung ala kang lugud, ana, you are nothing, ana. Alang kwenta ing gagawan mu. You are nothing, ana. Ana, ating atlung bage a manatili kapilan man, ana, ing kasalpantayanan, kapanenayan ampong lugud. But the greatest among this, ana, is love. Is love. E ko pu sasawa keng lugud. Balu yu, e ta dapat sumawa keng lugud bilang tema. Balu yu bakit? Because God is love. Ita pu ing definition na ning Dios. According to John, dinefine ne ing Dios, God is love. Nung e me balu ing Dios, sana e ka biasang lugud. O, yan, ha? Sana lakwas tamung miyagung keng bie na ning Dios at akilala taya. Bakanita, lalu talang luguran deng kekatang pengaring babai at luguran deng kaparatang tau. O, masayang kayaldawan da reng pengaring babai kekongan. O, talakad ko ini. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Tapat king utus na ning Ginu a mamaus kekatamung lugud karing sablang tau, pisan metung tamu king panalangin kayabe nang Jesus a kekatang Ginu, at ngatang sumabi kaya, Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Bang ing Espiritu ning sikanan, miyabie ya karing anggang kailangan munye patutu king kapanayan a mabie karing pusu tamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Bang ing Espiritu ning upaya, miyabie ya karing mipasakitan pauli ning pamanuki ra karing karelang konsensya at tatalakad king karelang katapatan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Bang ing Espiritu ning sala, miyabie ya kareng e pa makibalu king Ginu, at kareng magpabayang tuki keya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Bang ing Espiritu ning sala, miyabie ya kareng makibalu keya, at kareng ume nang makumpil, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Bang ing Espiritu ning lugud, miyabie ya kareng bisang sumulung king lugud king Dios at kapara rang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Bang ing Espiritu ning pamisametung, Miyabie ya kareng anggang makirake kaniting Eukaristia, kambe ning kasalpantayanan at pamanalastas. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, itutug meng labis-labis ing kekang Espiritu Santo king kekaming yatu at king kekaming iglesia. Busan mung terian na kaming sumulung king kapanaligan at sopan mitalakad king paintungulan ming kayabe mu. Uling ika ing Ginu mi mangga man kapilan. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning megasikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap ya ing tinape ampang mi keka, tinape ugali gabun. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan, ipepanganak ing ain ning kamatamu, ikekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ka, Ginung Dios ning megasikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap ya ing tinape ampang mi keka, para kibat kayu ubas. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan, ipepanganak ing ain ning kamatamu, ikekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ka, Ginung Dios ning megasikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap ya ing tinape ampang mi keka, tinape ugali gabun. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan, ipepanganak ing ain ning kamatamu, ikekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ka, Ginung Dios ning megasikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap ya ing alak ampang mi keka, para kibat kayu ubas. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning kekang kayapan, ipepanganak ing ain ning kamatamu, ikekatang sablang dapat at kapagnasan, ikekatang Manalangin tamu, maring kaku at keka ing daun a matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, tanggapan mu sa reting kekaming panalangin at ain, gawan mu keng karapat-dapat karing kekang sakramento ning lugud, kapamilatan ning pamagkalub mung kapatawaran kekami. Iti aduan mi king lagyu nang ning Ginung Jesus. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Cristo meking sakripisyung Paskual mi ya. Kaya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamagari ning pamikasala mepupus na, ing mipahamak a yatu mirinan yang bayung bie at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit da ing kekang ligaya, layan makiawe kami king alang tuknang dang pamekapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami madalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Mamidaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinuan ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti kayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinuan ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis kareng kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mibie ning Anak mu, daran mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamuan, kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming ating metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung a yatu, mamiganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, ing sablang meyangu na bie, ing tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga. Mangkayabe ning Nuan a Virgen Maria, a Indu ning Dios, San Jose, ding apostol, ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka pang mayupayang tutu, kayabe ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, ing mangga man king alang angga. Timong metung a pamilya ning Dios, manalangin ta king Ibpa karing amanung tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang mananaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni mikakan metung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan, peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Announcement po. The month of May is the month of flower offerings to our Blessed Mother, here in our Apu Shrine, we ask you that instead of offering flowers to our Blessed Mother, let us offer food such as canned goods, coffee 3-in-1, rice, noodles, soap, bath soap, shampoo, conditioner, alcohol, toothpaste, toothbrush, face towel, and many more. This will be distributed to our less fortunate brothers and sisters. Thank you very much po for your generous kind. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, binalik mu kami king bie kapamilatan ning pamibangun mu kang Kristo ibat king kamatayan. Pasiknangan mu ke sana kapamilatan na niting sakramento ning kekaming pangayatbus, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, meta king kapayapan nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Reng pung pengaring babai, re-request mi la pung munta keni king arap para pu i-bless na lang Among. Deng pung pengaring babai. Ampong pengaring lalaki. Malyari la reta ba? Deta pung pengaring lalaki, a maging mother din. Pagmamahal ay malamang, kahit masakit, ikaw ay mapasang, ligaya ay wala. Ay di nagising, nangangarap man din. Buhay na makulay ang atake. Minsan ay nadarama, minsan din ay luluha. Di ka na Sa buhay mo'y mamahal pa rin. Ingatan ka, alagaan ka. Sa puso ko'y ikaw ang pag-asa. Sa aking mundo may gagabay sa'yo. Ang alay mo ito, pagmamahal ko. May nagmamahal akay sa'yo. Aking inay, ikaw ang Ay ganda, pangarap ko na makamtan ko na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kasaupan tamu, atyu king lagyu ning Ginu. A ginawa king yatu at labuad. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pauranan mu ing bendisyun mu kareng kekaming ima. Dinan mu sang sapat a sikanan at makabang bie, ban lalu ming adama ing lugud da kekami. Dinan mu sang tetagan makayarap kareng mialiwang kasakitan at kapagsubukan na ning bie. Sana saupan no sa ning Birhen Maria, ban lalu lang sumulung keng kabanalan. Dinan mu sanang tula at kapayapan a balu mi keka mu manibatan. Iti aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ing Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, ing mangga man king alang angga. Amen.